¡Métele cuerpo, güero! ¡Métele ese cuerpo, güero! ¡Vámonos, güero! Goal! Coronado goal, up 1-0 now over the El Dorado Aztecs. This is the first half of the game. Yellow card against El Dorado. It's in. Coronado scores 2-0 now. Coronado T-Birds in blue 2 versus the El Dorado Aztecs in white and maroon. Another yellow card against El Dorado.
card against El Dorado. Tranquilo, Caco, tranquilo, no pasa nada, Caco. Señor, si le está pegando él. ¡Excelentes, árbitro! ¡Le pegó primero! ¡No levantó ni las manos! ¡Con todo coronado! ¡Si le gusta, pinche Molina! ¡Vamos! ¡Go home! Pero digo, no era de... Tranquilo, mi amor. That's all or no? ¡Bola, bola, señor! ¡Ah, señor! ¡Hay que correr! ¡Señor, es por atrás! ¡Sensación! ¡Hija, dígale algo! Chequen que sus hijos traigan No, a ver qué pena se están saliendo y cómo. Vamos, Daniel, no pasa nada. Buena bola. Bien, vamos. Bien, hombre. Otra, Daniel. Good block. Coronado goalie Manuel Cerrato. Eso.
Andrés, no te está. ¡Molina! Muévete, muévete. ¡Vamos, defensa! ¡Vamos, defensa! ¡Bien! ¡Vamos, Chivas! ¡Ahí no te pongo! ¡Fue el otro! ¡Ey! ¡Fue el 14! ¡Vámonos! ¡Hombre, árbitro! ¡Es el 14! ¡Es la segunda del 14! ¡Es la segunda del 14! ¡La segunda! ¡Roja el 14! ¡Vámonos! And number 14 gets a red card. It was his second yellow, so now it's red. And Coronado also lost number 5, Toro. ¡Alejo! Y luego el 7 entró, pero ya está de cambio. ¡Tarjeta, árbitro! ¡Ya son muchas! Bien, bien. ¡Lógralo, Daniel! Ahí está bien, Jerry. Ahí está bien. Tengo dos, tengo dos. ¡Regrésate, Jorge! ¡Ya! Llégalo. Ahí está. ¡Eso! ¡Ajá! Vamos a comprar un burrito, no pasa nada. Andy, come on, Andy. Get on the field. Andy, get on the field. ¿Quiere la camisa? ¿Se la regala? ¡El otro árbitro! ¡Fue el
catch. Coronado's goalie, Emmanuel Cerrato. ¡Tírale! ¡Tírale! ¡Vámonos! In! Whoa! Good one for Coronado. Coronado scores, third goal of the game. Shutting out El Dorado 3-0 now. We're into the second half. ¡Ahí está, cabeza!